Aquí mi sonido de casa. Tenemos un un power supply o convertidor de corriente de 100 amplios amperes, o como le llamen, 100 amps. Y tenemos una planta o amplificador Roxford Gate es de 2 canales, pero yo lo hice para lo utilizo para la voz. Y luego tenemos un Lancer que es para los bajos, para un bajo. Tenemos un capacitador del diablo 2.5 farad. Tenemos en total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tweeters. Tenemos 10 tweeters en total. Este está puchando 10 tweeters. Tenemos los crossovers de Infinity Reference. Ahí está. Tenemos 6x9 Exelon. Son 2. 1 y 2. Y una 5x7. Y tenemos un 6.5 JL audio. Este es Infinity Reference Tweeters. Y este es Audioband 4x10. Estos son Infinity. Y aquí había un Power Acoustic, pero ya se quemó. Y aquel es un American Bass. Y aquí tenemos un 8 de Nemesis Audio. Tenemos un radio de Aurotech, el Flip Out, en el que se saca y se mete. Y eso es todo. ¿Cómo está conectado? Bueno, pues de la planta se viene aquí al capacitador. Y del capacitador pues sale una línea para este y otra línea para este. Y luego una línea para el radio. Y esta es una línea que queda libre para yo calar algunas cosas o poner accesorios como las luces. Y del ground está pues para todo también. Y ya de ahí se va a los amplis. Y aquí pues nomás conecté para poder ver los videos conecté el rosado y el negro. Y luego el amarillo y el rojo junto. Y pues va señala al ampli. El radio prende los amplificadores. Las bocinas pues no las conecté de aquí, están sueltas, ya que está todo conectado de los chupones. Y nomás es una salida que estoy usando y una salida del subwoofer. Y ahí está. Se mueve. Y así es como está mi sonido. Este es Bluetooth, la laptop también es Bluetooth. Y aquí está todo eso que tenemos por ahora empezando. Ya después podemos conectar un Nemesis de 6000 watts y un Roxford Gate para las voces, Roxford Gate o Alpine. O podemos conectar este Roxford Gate también para los 4 canales. Pero eso ya va a ser más después. Kicker no, porque Kicker ya está pasando de moda. Y un epicentro, me falta un epicentro para los corridos.
Y quizás conectemos esta belleza. Es un Sundown Nightshade 2500 RMS. Este güey está bien pesado, pero ya después. Y luego conectemos un pinche Alpine Type S. No sé, tenemos o el Alpine Type R. Tenemos muchos planes para hacer nuestro pequeño sistema un poco más fuerte, pero por ahora, como somos pobres, pues vamos a seguir con este por un buen rato. Quizá cambie la bocina 8 por diferente, pero esta JL y eso pues no lo voy a cambiar porque pues, ahí también, pero ahí se escucha bien. Claro que sí, estamos en la lancha de San Miguel. Y pura fuerza regia, viejo, otro perro. Patino como chino. Con chiquilín. Radicamos en South Centro, el negocio anda muy fuerte, estas horas controlamos.